Pamiarsa, Kementerian Kelautan dan Perikanan sampun ngresmiang wewidangan Teluk Benoa pinaka kawasan konservasi maritim KKM, sakadi sane munggah ring Keputusan Menteri Kelautan dan Perikanan RI sane kalinggatanganin oleh Menteri Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia Susi Pujiastuti. Gatra punika kabaosang olih Gubernur Bali Wayan Koster, kasarengin Sekda Dewa Made Indra, miwah Kadis Kelautan dan Perikanan Provinsi Bali I Made Sudarsana, sane kapanggihin ring jumpa pers media ring Jayasabha Denpasar. Gubernur Koster nyobiahang, keputusan menteri punika pinaka walesan surat Gubernur Bali majeng Menteri Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia nomor 523.32-387-KL/Dislautkan tanggal 11 September 2019, indik usulan penetapan KKM Teluk Benoa. Ring surat punika, Gubernur Bali ngusulang indik Teluk Benoa mangda karesmiang pinaka KKM, manutin asil saking konsultasi publik ring tanggal 6 September 2019, sane karauhin olih kelompok ahli, LSM, NGO, asosiasi, para sulinggih, miwah bendesa adat sane ngawigunayang ring sajeroning wewidangan Teluk Benoa. Keputusan Menteri Kelautan dan Kemaritiman ngwederang indik penetapan Teluk Benoa pinaka KKM ring Provinsi Bali. KKM Teluk Benoa ring Provinsi Bali kakelola pinaka Daerah Perlindungan Budaya Maritim. Nagingin indik ngajimbarang Daerah Perlindungan Budaya Maritim kantos 943,41 hektar antuk zona inti akehnyane 15 titik koordinat, antuk radius makatah 50 sentimeter utawi 3 tampak ngandang, taler zona pemanfaatan terbatas. Kawedarang indik wates koordinat, Daerah Perlindungan Budaya Maritim sane wenten ring Lampiran 1 miwah Lampiran 2, sane pinaka pahan saking keputusan menteri. Kementerian Kelautan dan Perikanan malarapan Pemprov Bali ngamargiang pengelolaan Daerah Perlindungan Budaya Maritim Teluk Benoa, luire penunjukan organisasi, pengelola, penyusunan dan penetapan rencana pengelolaan, miwah pengaturan zonasi KKM. Soal Perpres Teluk Benoa itu, Pak, perlu dicabut lagi atau enggak, Pak? Sebenarnya udah nggak ada kaitan lagi, sebenarnya udah nggak jalan kan jadinya itu. Perpres kan di atasnya aturan menteri, Pak. Iya, walaupun begitu karena di situ ada kewenangan menterinya khusus di Teluk Benoa. Ya. Tapi itu kan nanti ada peluang juga, Pak. Perpres itu kan sarba reklamasi lagi. Regional, Pak, nggih. Udah, kalau dengan keputusan menteri ini udah nggak ada, udah nggak bisa. Tapi salah satu tuntutan masyarakat itu juga minta dicabut Perpres itu. Ya, ini kan soal bagaimana Bapak Presiden menghormati presiden sebelumnya. Tanpa dicabut pun juga nggak akan jalan itu. Gubernur Koster taler ngaturang panyuksma majeng Menteri Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia antuk kawijakan sane sampun nagingin sajeroning pangaptin krama Bali. Atur panyuksma taler katurang saking samian angga, elemen masyarakat Bali, Forabali, pasubayan desa adat miwah krama sane tiosan, rumasuk media sane sampun sumaken salami makudang warsa puniki, mautsaha antuk ngamanggihin wewidangan Teluk Benoa pinaka kawasan konservasi maritim. Alit Setiawan, Bali.